بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ва тахана вай дуьйцур ду, иншааллаху таала, Аллахьан сийлахь хаза хилла волу цӀарах лаьцна, Ал-ВасиӀ бохуш йолу. Ал-ВасиӀ иза Аллахьан сийлахь хаза цӀе ю иза. Къуръан чохь исс меттехь еана иза. Ткъа цуьнан маьӀна хӀун ду? Нохчийн маттахь аьлча, шорто йолуш волу боху маьӀна ду иза. Ткъа оьрсийн маттахь аьлча, объемлющий боху маьӀна ду цуьнан. Массо а хӀума чулоцуш, массо а хӀума, тӀаккха массо а мангахь шорто йолуш ву-кх иза Аллах субхьанаху ва таала. Ал-ВасиӀу аьлча, هو الذي وسع رزقه جميع خلقه. Ал-ВасиӀ ву иза, шен ризкъа массо а халкъана кхачийна волуш волу. И массо а шен халкъана эцу ризкъаца шорто йина волуш волу. Шен къинхетам, وسعت رحمته كل شيء, шен къинхетам массо а хӀуманна кхачийна волуш волу. Эцу массо а хӀуманна цу къинхетам Аллахь белла волуш волу. И шорто йолуш волу ву-кх иза къинхетамехь а, шен паччахьаллехь а, шен Ӏилмангахь а, шен нуьцкъалгахь а, массо а мангахь шорто ерг и Аллахь ву-кх субхьанаху ва таала. Ткъа Аллахь Ӏазза ва Джалла шен Ӏилмангахь шорто йолуш ву иза чеккхе а йоцуш. Массо а хӀума хууш верг ву и Аллахь субхьанаху ва таала, цунах къайладоьдуш дац-кх цхьа а хӀума. И Аллахьан Ӏилма шорта хилар бахьана долуш, и шорто хилар бахьана долуш, Ал-ВасиӀ и волан дела Аллахьа, لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Цу Аллахьах къайладоьдуш дац-кх стигалахь а, латта тӀехь а, لا من الجماد ولا من الحيوان ولا النبات. ТӀаккха чохь са долу, чохь са доцу синтар, Ӏаьржа, кӀай, доккха, жима, хьайба, тӀаккха хьекъал дерг, адам, жин, цхьа а хӀума Аллахьах къайладоьдуш дац-кх иза. ХӀунда аьлча массо а мангахь шорто йолуш Ӏилмангахь а, ницкъаллехь а, ризкъ даларехь а, къинхетам барехь а, массо а хӀумангахь шорто ерг ву-кх и Аллахь субхьанаху ва таала. Иштта Аллахь шорто йолуш ву-кх иза къинхетам барехь а, гечдарехь а, Аллахь ма-аллара: «ورحمتي وسعت كل شيء». ТӀаккха шен къинхетам шорто йина бу-кх массо а хӀуманна, массо а хӀуманна кхаьчна бу-кх шен къинхетам боху Аллахь Ӏазза ва Джалла. Иштта маликаша доӀа дина-кх: «ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما». ХӀай тхан Дела, массо а хӀумангахь хьан къинхетам кхаьчна бу-кх, хьан Ӏилма массо а хӀумангахь кхаьчна ду-кх, массо а хӀума хууш ду-кх хьуна, массо а хӀуманах къинхетам беш ву-кх хьо аьлла. Цундела и шен къинхетам барехь шорто йолуш ву-кх и Аллахь субхьанаху ва таала. Иштта Аллахьа шорто йолуш ву-кх иза адам хьакхолларехь а, тӀаккха адам кхалхадарехь а, массо а хӀумангахь а. Иштта Аллахь субхьанаху ва таала и сийлахь йолу цӀе шорто йолуш ву Аллахь ву аьлча, цуьнан маьӀна хӀун ду? Аллахьан сифат, цхьа а сифат шен цхьа тоьхна дазо долуш дац. Масалан, адам массо а хӀумангахь дазо тоьхна ду цунна иза. Адам, масалан, гар, цунна дазо тоьхна ду, масалан, пенал дехьа дерг ца го цунна, я генахь волу адам ца го цунна, генахь долу хӀума ца хеза цунна, шена дика динчу хӀуманна къинхетам ца бо цо, шена дика динарг бен дукха а ца веза цунна. ТӀаккха шена ша де аьлларг дечунций бен комаьрша а вац иза. То есть адамна долу сифаташ дазо тоьхна ду, а Аллахьан сифаташа уьш дазо тоьхна дац иза. Аллахь массо а хӀума хезаш ву, массо а хӀума гуш ву, цунах къайладоьдуш цхьа а хӀума а дац. Цуьнан ризкъ массарна дӀакхочуш ду, цуьнан къинхетам массарна дӀакхочуш бу. Керста нахана а тӀехьа, хӀокху дуьнен чохь царах а тӀехьа Аллахь къинхетам беш бу-кх, царна даар, царна малар, тӀедухар даларца. А бусулба нахах Аллахь къинхетам беш бу хӀокху дуьнен чохь, къематдийнахь Аллахь Дала къинхетам бийр бу иза. Цундела и Аллахь субхьанаху ва таала массо а хӀумангахь шорто йолуш ву-кх и Аллахь Ӏазза ва Джалла. Ал-ВасиӀ бохуш йолу цӀе ю-кх цу Аллахьан сийлахь, хаза цӀе ю-кх и Аллахь. Цундела и Аллахьан сийлахь цӀе, Ал-ВасиӀ, массо а хӀумангахь шорто йолуш и Аллахь вуйла хиъча вайна, цунах вайна хьахуллуш долу ийман дукха вай даг чохь, вайна цхьа хӀума шайтӀано васвасат дича, Вай цхьа хӀуманах дог дилла дуьйладелча, вайна хаьа аль-Васиъ, массо а мангахь шорта верг АллахӀ ву кхуза аьлла, цуьнга тевжа-кх вай. Вай къелла шайтӀано вайна хьоьхучу хенахь, цу АллахӀе тевжа-кх вай. Я АллахӀ, тхуна рицкъ лолахь олий. АллахӀ Дала ма-аллара, шайтӀано бах боху АллахӀ: «الشيطان يعدكم الفقر», аьлча, шайтӀано шуна къелла ю хьоьхуш ерг. Къелла ю ша цу шайтӀано шуна хьоьхуш ерг, шуна чӀагӀо еш ерг. «ويأمركم بالفحشاء», вон хӀума де олий, омар до цу шайтӀано шуьга. Масалан, ахь даьхни лучу хенахь, и даьхни дӀаделлачу сагӀана, и доцуш вуьсур ма ву хьо, ахь хӀун дийр ду бохуш, массо а чӀагӀо шайтӀа а догӀий, хьуна къоьлла хьоьху цо. «والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم». Ткъа АллахӀ субхьанаху ва таӀала шуна къинхетамца чӀагӀо еш ву иза, шуна гечдарца, шен дика даларца, «والله واسع عليم», баккъалла АллахӀ шорта йолуш, массо а хӀума хууш ву кхуза аьлла. Иштта, и АллахӀ сийлахь йолу цӀе аль-Васиъ АллахӀ вуйла хиъча, адам къинхетамах дог диллар дӀадолу-кх цунна. Къинхетамах дог дуьллуш берш керста нах бу, а бусулба стагана хаьа-кх аль-Васиъ верг ву-кх и АллахӀ. «وسعت رحمة», тӀаккха АллахӀ, «وسعت رحمته كل شيء», цу АллахӀ къинхетам массо а меттиг кхеттий хууш, «يسأله سبحانه وتعالى أن يغفر له», цо доьху-кх АллахӀ Деле шена гечдар доьху цо, хӀунда аьлча къинхетам Ӏилмангахь, массо а мангахь шорта ерг АллахӀ вуйла а хууш, шен къинош мел даккхий делахь а, шен къиношал а боккха АллахӀ къинхетам буйла хууш, цу АллахӀе воьрзу-кх иза. Иштта, масалан, шега цхьа бала кхаьчча, шен цхьа гаттоне тевжийча, аль-Васиъ, нуьцкъала да волуш волу АллахӀ, ницкъаллехь а, Ӏилмангахь, массо а мангахь шорта волуш волчу АллахӀе тевжа-кх иза. Цундела и АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀе, цуьнца вай ийман дилла ма-дезара, ийман диллинчул тӀаьхьа вай дегӀа тӀехь, вай Ӏамалгахь гучудала дезаш ду иза цу АллахӀ сийлахь хаза йолу цӀарца вай Ӏамал яр. Иза АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀе яра иза, аль-Васиъ аьлла йолу, ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.